Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Dai ni na, 2014 ning May shata shawng na laban hta i, Karai Kasang a mungga hte n-gun jaw na matu, ahkaw ahkang hpe hkam la lu ai, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Dai ni gaw, anhte lai wa sai bat kaw sha Spain nnan myit malai hkalup hkam la ai, anhte a kanau kasha ni mung nga ai majaw, i, bai na, anhte hkalup hkam la ngut nna poi daw sha ai, numshu lamut she mut hkra re ni mung, malap mali re kalang lang na anhte asak hkrung hkawm sa lam hta n dum shami rai na, anhte hkawm sa kau ai ni a matu mung, kalang mi bai anhte kadun mi hku na shadum n-gun jaw mayu hku re. Dai hta, hkalup hkam ai a lachyum hte anhte ndai shana lusha hpawng a lachyum hpe anhte jahkring mi bai n-gun la ga. Hkalup hkam ai a lachyum gaw, Madu Yesu Hkristu anhte shinggyim masha ni a matu si hkam ai, lup sung hku hta lup makoi ai, bai na hkrung rawt ai, dai lam ni mahkra hte hta anhte hkalup hkam la sai ni yawng gaw, dai kaw anhte yawng hkra hte shang lawm sai ngu ai lachyum re. Bai na, yubak hpe kashin kau ai, shinggyim masha ni, yubak shinggyim masha ni re ai majaw, anhte a yubak hpe kashin kau ai lam, dai gaw hkalup hkam ai a lachyum. Bai na, ningnan shangai ai, anhte born again ngu ai, kalang bai shangai ai, wenyi hta shangai ai, anhte hkumhkrang hta shangai ai, kalang sha shangai ai wa gaw lahkawng lang si ai nga, lahkawng lang shangai ai wa gaw kalang sha si ai nga. Dai gaw hpa hpe tsun a ta ngu gaw, hkumhkrang hta kanu a hkritung kaw na kalang sha shangai ai, born again n byin ai, wenyi hta shangai ai lam n byin ai ni gaw lahkawng lang si ai, hkumhkrang si ai, wenyi si ai. Lahkawng lang shangai ai ni gaw kalang sha si ai. Dai gaw, kanu a hkritung kaw na shangai ai kalang, wenyi hta shangai ai lahkawng lang, dai ni gaw kalang sha si ai. Dai gaw, anhte hkumhkrang sha si ai, wenyi gaw n si ai. Karai Kasang hta anhte gaw htani htana asak hkrung ai lam hpe lu ai re. Asak hkrung lam ningnan hte anhte gaw hkawm sa ai. Myit malai hkalup hkam ai lam gaw, lai wa sai ten hta, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta, Karai Kasang hte nhtan shai ai lam ni law law anhte hkawm sa na re. Rai timung, Karai Kasang a man hta myit malai hkalup hkam la ngut sai hpang na anhte a asak hkrung hkawm sa lam gaw, ningnan hte anhte hkawm sa ai lam rai na re. Hkristu hpe bu hpun dagraw ai, Madu Yesu Hkristu hpe anhte a hkumhkrang hta bu hpun dagraw nna, anhte gaw Hkristu a ninghtoi hkum tai na re ngu ai lam, hkalup hkam ai ni a, anhte hkam la ai ni a na lachyum hpe kadun ai hku na tsun mayu ai. Bai na, shana lusha hpawng a lachyum hpe yu ai shaloi gaw, nambat langai, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Lahkawng hta, Madu Yesu Hkristu hpe anhte myit dum ai, wudang ntsa hta si hkam ai, dai Madu Yesu Hkristu hpe anhte gaw myit dum shingran ai, dai hpe shingran mu nna, anhte dai hku tawn kau na n re, dai hpe chyeju dum ai myit hte, anhte gaw shana lusha hpawng de sit shang na ra ai. Chyoi pra ai wenyi n-gun, ningnan bai hkam la ai lam rai nga ai. Anhte i shata mi hta shawng nnan na bat hta anhte shana lusha poi hpe galaw ai. I dai gaw, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta wenyi, chyoi pra ai wenyi n-gun ningnan bai anhte hkam la ai lam re ngu na lachyum mu mada lu ai. Bai na, Hkristu hte kanawn mazum ai hpawng re. I, anhte shada sa kanawn mazum ai n re, anhte shada sa jahkrum hkat ai, anhte jinghku jahkrum sa ai, utu kaw rang gaw, wora kaw na wa mung du, ndai kaw na wa mung du, tsawm ai mung du, n tsawm ai du mung du, majaw, sa jahkrum ai hku na n re, i, Madu Yesu hta anhte gaw kanawn mazum ai, Karai Kasang a mungdan de seng ai lam re ngu lam hpe anhte ndai lachyum kadun mi hte kachyi mi sang lang dan mayu hku re. Bai na, anhte dai ni program kaw mu sai ga baw, mungga ga baw hta, a lu ai shana lusha poi de ngu ai, ndai ga baw kaba hta mahta na, anhte jawm n-gun la ga. Chyum mungga hpe hti na re. Marku a kabu gara shiga laika daw kaba 10, kaji 45 hta, kaning rai nme law, dai Masha Kasha wa pyi shangun ma hpe yam sha na nga nna du sa ai n rai, shangun ma a amu hpe galaw daw ya na hte, masha law law a matu mara shi asak hpe gawng malai jahpu shatai ya na, nga nna du sa ai, ngu nna tsun mu ai. A lu ai shana lusha poi de ngu ai ga baw npu hta, anhte a lu ai ngu na anhte jawm myit yu na lam hta gaw, a lu ai shana lusha poi de sit shang wa lu na matu, shawng nnan anhte gaw Karai Kasang a man hta nang a lu ndai ngu na masat la hkrum ai ni rai ra na re. Dai gaw anhte ndai Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 5 kaji 3 kaw na 10 kaw rawng ai Madu Yesu a bum ntsa na tara hkaw ga, a lu ai tara ngu ai ndai gaw matsat nga ai. Dai gaw anhte yu ga, dai gaw hpa hpe tsun mayu a ta nga yang, a lu ai shana lusha hpawng de sit sha ai nang ngai mahkra hte gaw, ndai a lu ai tara ngu ai ndai hpe anhte chye na ai hpang she, a lu ai shana lusha poi de anhte gara hku na myit hpe hkyen lajang ra na, ngu ai lam hpe htawng madun mayu ai lam re. Langai hta, wenyi hta matsan mayan hkrum ai ni, shanhte gaw sumsing lamu a mungdan, shanhte a mungdan rai nga malu ai, nga. Wenyi hta matsan mayan hkrum ai ni gaw, a lu ma ai, nga, Karai Kasang gaw, Madu Yesu Hkristu gaw ndai hpe tsun da ai re. Wenyi hta matsan mayan hkrum ai, ngu ai hpe anhte bai myit ai shaloi gaw, maga mi hku myit yu yang gaw, nawku jawng mung nau n sa, awp de mung nau n lu, taw, nawku jawng hte tsan tsan rai nga ai ni gaw, wenyi gaw grai matsan ai ni, dai wa gaw galoi nawku jawng n sa, Karai Kasang gaw gara kaw re pyi n chye, dai zawn re ni hpe re nga na, nkau mi gaw dai hku shadu na re. Rai tim, ndai Madu Yesu tsun ai lam gaw, wenyi hta matsan mayan hkrum ai ngu gaw, matsan mayan nga gaw, n lu ai lam hpe lu wa hkra, shanhte a myit masin kaw na, kaja wa nan ngai gaw grai matsan ai wa rai nga ai, dai lam hpe ngai lu hkra galaw ra ai ngu ai, shi a myit masin hta matsan mayan hkrum ai, ndai myit marin ai, ra marin ai myit hte, dai hpe tsun ai, wenyi hta matsan mayan hkrum ai. Langai mi, wenyi hta hpring tsup dum ai ni gaw, a lu ai ni kaw bai n lawm sai. Bat shagu, nawku jawng sa, awp de mung lu ai, dai hta sha n-ga ramma hpawng mung sa, akyu mung hpyi ai, dai wa, ngai gaw wenyi hta grai hpring tsup sai. Bat shagu nawku jawng mung lu sa ai, mahkawn mung lu shakawn ai, lam amyu myu hku na lu shang lawm ai, ngai gaw rai sai, wenyi hta grai hpring tsup ai, nga nna tinang hkum tinang myit la ai wa gaw, a lu ai jahpan kaw bai n lawm mat sai. Madu Yesu tsun ai, wenyi hta matsan mayan hkrum ai wa gaw a lu ai. Dai ni anhte wenyi hta matsan mayan hkrum ai myit hte Karai Kasang kaw sit shang ai rai yang, Karai Kasang kaw na a lu ai ngu na masat la hkrum ai ni rai wa na re. Yawn hkyen hkrum ai ni a lu ma ai, shanhte shalan shabran ai hkrum na ma ai. Yawn hkyen ai ngu gaw, masha tinang kamhpa ai, tinang grai rai na manoi manat ai, kanu kun, kawa kun, kahpu kun, kawa doi kun, kaji kun, kajum kun, n nga mat wa ai shaloi na, ndai garen ai, myit hta grai yawn hkyen ai, dai myit hpe tsun ai. Anhte shinggyim masha gaw, tinang a ga shadawn, tinang a grai kam ai kawa, Madu Yesu hta yup pyaw, ye, n nga mat wa shaloi, grai yawn ai, grai yawn ai shaloi, dai kawa garai, tinang grai kamhpa ai kawa a shara kaw, Karai Kasang hpe shara jaw kau dat ai. Dai shaloi Karai Kasang gaw na a yawn hkyen ai lam hpe shalan shabran ya na re. Dai masum hta myit sumnung ai ni gaw a lu ma ai, shanhte gaw mungkan ga hpe madu lu ma ai. Myit sumnung shingdi ai ni a lu ai lam hpe ndai kaw tsun da ai. Hpa majaw, myit sumnung ai ni gaw mungkan ga hpe madu lu na re. Dai ni mungkan hpe up hkang nga ai ni, uhpung uhpawng hpe up hkang nga ai ni, dum nta hpe up hkang nga ai ni, anhte myit hpe sumnung shingdi ai myit hte up hkang ai shaloi she, anhte a up hkang ai lam gaw grau nna grin nga na re i. Tinang a dum nta, tinang a kasha ni hpe up hkang ai lam hta pyi sumnung shingdi n re ai wa gaw, tinang a kahtawng, mare, uhpung uhpawng hpe gara hku up hkang na, gara hku madu lu na, i, tinang a dinghku hpe atsawm pyi n lu up hkang yang, dai dinghku hpe nang madu ndai ngu nna gara hku tsun lu na, i, dai gaw kaji htum hku na ga shadawn anhte mu lu ai. Mali hta dinghpring ai ni gaw a lu ma ai, shanhte hkru kat wa lu na mara ai. Dinghpring ai lam. Ding ding hpring hpring rai na, anhte galaw lu galaw sha ai, hkawm sa ai, tsun shaga ai lam galaw ai ni hpe Karai Kasang gaw hkru hkru kat kat e chyeju jaw na re nga ai, dai hpe mu mada lu ai. Manga hta matsan chye dum ai ni a lu ma ai nga, ndai Chyum daw, shi hpe htawng madun ai Chyum daw langai hpe hti mayu ai, shakawn 41 lang na shakawn kungdawn hta, matsan mayan ni hpe dum ai wa gaw a nga ai, Yehowa gaw dai wa hpe kyin dut ai nhtoi e shalawt dat na wu ai. Dai ni anhte myu sha ni tsin-yam hkrum nga ai. Ni dik ai, anhte a sai daw sai chyen ni hpe myit dum ga, kaga amyu ni hpe rai n myit chyi ga, anhte myu sha ni, anhte a mungdaw mungdan de, dai ni tsin-yam hkrum nga ai ni, dum nta, sutgan ni hpe tawn kau da na hprawng yen hkawm nga ai, tsin-yam hkrum nga ai anhte myu sha ni grai law ai. Dai hpe anhte myit dum ga, myit dum let, anhte akyu hpyi ai, tatut anhte magam bungli hta anhte karum di shadaw ai lam hpe galaw sa wa ga. Dai shaloi Karai Kasang kaw na a lu ndai ngu na masat la hkrum na re. Yehowa gaw dai wa hpe kyin dut ai nhtoi hta shalat shalawt dat na ra ai. Nang grai hpring tsup sai, ngai maigan ga du sai, madang tsaw ai kaw du sai, hpaji grai chye sai ngu na, tinang hkum tinang grai rai na reng dum taw, lani mi na nhtoi nang kyin dut wa ai ten hta, nang matsan mayan re ni hpe karum da ai, myit dum da ai, madi shadaw da ai lam hpe Karai Kasang a lu ndai nga na, Karai Kasang a record hta masat nna, nang hpe shalawt dat na ra ai, nang kyin dut wa ai ten hta. Lu su ai wa mung lu su ai wa zawn kyin dut ai ten nhtoi nga ai, dai nhtoi hta nang hpe shalawt na re, Karai Kasang a mungga hta dai hku anhte mu mada lu ai. Sanit hta shangwi shapyaw chye ai ni a lu ma ai. Shanhte hpe Karai Kasang a kasha ni ngu na mara ai. Ni, shangwi shapyaw ai lam, mahku nsen yu ngwi, ni, ndai hpe tsun ai lam mung re, masha hpe pyaw shangun ai lam, ndai zawn re, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta mung, tinang she n pyaw tim masha wa hpe, i, anhte shangwi shapyaw ai lam hku na anhte galaw ai rai yang, Karai Kasang gaw anhte hpe Karai Kasang a kasha ngu na masat la hkrum na re. Matsat hta zingri zingrat hkrum ai ni a lu ma ai. Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham nna, anhte hpe masha ni shatan n hkan ai, zingri ai, amyu myu tsun ai, dai shaloi nang a lu ndai da. Sumsing lamu mungdan shanhte a mungdan rai nga malu ai. Anhte a lu ai tara matsat hpe yu nna, dai ni anhte jawm n-gun la let, a lu ai shana lusha poi de anhte sit shang wa ga. daw 2 hku na a lu ai shana lusha poi hta anhte bai myit dum ra na lam lahkawng hpe kachyi mi jawm n-gun la ga. Langai gaw, anhte poi daw lusha hpawng hta muk hpe lang ai, ndai muk a hkrang madun ai, i, htawng madun ai, hkrang shala ai lam gaw, gara kaning re ai hpe tsun a ta nga yang, langai hta anhte mu lu gaw, Madu Yesu Hkristu wudang ntsa hta hpri hte tawk ai, nri hte atawk ai, galun ai, dai kaw machyi hkam ai zawn, dai ni muk hpe daw ahkyep nna, anhte garan ai. Dai lam gaw, Madu Yesu Hkristu a wudang ntsa hta machyi hkam ai lam hpe htawng madun ai lam re, hkrang shala ai lam re, lahkawng hta si hkam ai gaw nli jahkrat ai hte, nli jahkrat ai hpe htawng madun ai re. Ndai gaw, Yawhan a kabu gara shiga laika, daw kaba 12, kaji 24 hta, nanhte hpe ngai kaja wa teng teng tsun made ga ai gaw, mam nhkyep gaw ga hta hkrat nna n hten mat yang gaw, langai sha arai nga ai, hten mat yang she si, asi law law si wa ai. Anhte nli tum jahkrat ai shaloi, dai nli tum gaw ga kaw du nna, ga kata kaw shi a ndai atum ni hten mat ra, i, dai gaw si hkam ai lam hpe htawng madun ai, tsun ai. Dai n hten mat yang, shi gaw tu kaba wa lu na n re. N hten jang gaw, gara hku mung n mai tu kaba wa, ahpun mung n byin wa sai, i, dai hku, dai hpe tsun ai re, i, dai nli tum jahkrat ai lam gaw, Madu Yesu Hkristu si hkam ai lam hpe mung htawng madun ai hkrang shala lam rai nga ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu si hkam ai a marang e she dai ni, anhte shi hpe hkap la kamsham ai, anhte Hkristan hpung masha ni law law, anhte dai ni tu kaba wa sai, asi si wa sai, apu pu wa sai, matut nna mung anhte kat hkai nga ding yang rai nga ai, sasana magam bungli hta dai hpe tsun mayu re. Karai Kasang a pawt ai gaw muk hpe ju ra ai zawn, anhte a n mu lu ai Madu Yesu Hkristu a du hka tsin-yam hpe htawng madun ai lam re, muk hpe ju ai. Ya, anhte, ngai gala mung kaw jawng sa lung shaloi, gala mung kaw na ni na muk gaw, poi daw muk gaw, chap at di ra nga, dai muk hpe she kadoi ahkyep nna, dai hpe sha lang ai. Kaga muk ni n lang ai, dai ya anhte nang kaw poi daw hkan lang ai, dai baw muk ni, dai kik ni hpa ni n lang ai, gala ni gaw, i, shanhte htung nga hte maren dai, i, chap at di muk hpe sha kadoi ahkyep nna lang ai. Dai muk hpe ju ai lam, muk hpe ju ai zawn, Madu Yesu Hkristu hta anhte n mu n chye ai hku na hkam sha ai shi a du hka tsin-yam hpe htawng madun ai lam re. Muk langai kaw nna daw garan ai gaw, hkum shan kamsham ai nang ngai yawng a matu, Madu Yesu Hkristu hta anhte gaw shang lawm ai, ngu na anhte mu mada lu ai. Matut na, Madu Yesu hta anhte maren sha re, ngu ai lam hpe anhte mu mada lu ai. Ndai gaw, Hebre laika hta, Hebre laika daw kaba 2 kaji 11 hta, shing rai, shachyoi shapra ya ai wa hte shachyoi shapra hkrum ai ni gaw langai sha hta rum nga ma ai. Dai re ai majaw, shanhte hpe hpunau ngu na shi n kaya ai sha nga, i, langai sha re, maren sha re ngu gaw, kahpu kanau re hpe tsun ai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe kahpu kanau re ngu na shi yin la ai lam hta n kaya ai da, n kaya ai. I, dai ni anhte kalang lang tinang a kahpu kanau n hkrup n kaja ai, n htap n htuk re ai, galaw wa jang, tinang a kanau ngu na masat la na matu pyi yak wa, i, nye kanau n re ai nga, i, dai hku masat la wa, Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe, i, shachyoi shapra la sai, shi hpe hkap la kamsham ai ni hpe shi a kahpu kanau maren sha re, ngu ai, i, dai madang kaw tawn da ai lam hpe mu mada lu ai. Matut na myit hkrum ai lam, Madu Yesu hta anhte gaw langai sha myit hkrum ai lam hpe htawng madun ai lam re ngu na, muk a htawng madun ai lam hpe kachyi mi n-gun jaw mayu hku re. Lahkawng hta gaw, tsabyi gawm a ga sadi jaw ai lam. Langai hta hkrung ai nsoi nsa jaw ai. I, tsabyi gawm a sai, Madu Yesu Hkristu a hkaw kau ai sai gaw, anhte hpe hkrung ai nsoi nsa jaw ai re. Dai nsoi nsa hpe dai ni anhte jawm hkam la nga saga ai, nang ngai yawng, dai ni dai hpe hkam la nga sai re. Lahkawng hta sak hkrung lam hpe shachyoi shapra ya ai. Hebre laika daw kaba 9 kaji 14 hta, htani htana wenyi hte Karai Kasang kaw shi hkum dai hpe ra n rawng ai sha nawng ya ai Hkristu a asai gaw, ap hkrung nga ai Karai Kasang hpe daw jau lu hkra, nanhte a myit masin hpe si ging ai arawn alai hta na grau nna shachyoi shapra ya lu ai, n rai ni nga, Karai Kasang a shachyoi shapra ai lam, tsabyi gawm a anhte hpe ga sadi jaw ai lam gaw, shachyoi shapra ai Karai Kasang a man hta ging dan ai ni rai sai ngu na, anhte hpe shachyoi shapra ai lam hpe htawng madun ai re. Asak jaw ya ai, i, Karai Kasang, Madu Yesu a si hkam ai a marang e, anhte gaw htani htana asak lu sai re. Dai asak hpe jaw ya ai Madu Yesu Hkristu a asai re hpe anhte chye na hkam la lu ga ai. Mali, jahtum na mali hta kabu gara ai sak hkrung lam hpe lu la ai. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 15 kaji 11 kaw anhte yu ga. Nye a kabu gara ai myit nanhte hta rawng nga nna hte, nanhte a kabu gara ai gaw hpring tup wa na matu, ga ndai ngai nanhte hpe tsun da made ai. Madu Yesu Hkristu tsun da ai, kabu gara ai sak hkrung lam hpe lu la na madai nga. Dai hpe anhte ga shaka dingsa hta yu ai shaloi, ga shadawn langai hpe mu mada lu ai, Dawi, i, Dawi a sak hkrung hkawm sa lam. Shawlu hkawhkam wa anat shang na bu wa jang, Dawi a shakawn ai, i, daw raw hte, kabu gara ai hte shakawn ai shaloi, nat ni hprawng mat wa. Dai shaloi, hkawhkam Shawlu gaw kabu gara ai lam hpe lu la. Dawi mung kabu gara ai myit hte shakawn ai, i, dai hpe tsun ai re, dai hpe mu mada lu ai, dai gaw kabu gara ai sak hkrung lam hpe lu la. Ga shaka ningnan hta langai mi ga shadawn mu mada lu ai lam gaw, kaja wa byin ai lam hpe mu mada lu gaw, kasa Pawlu hte Sila htawng kaw hkrat mat wa, htawng hkrat mat wa ai shaloi, htawng kata kaw nna shan lahkawng shakawn ai, mahkawn shakawn ai. Dai gaw kabu gara ai myit hte htawng kaw du timung, kabu gara ai lam hpe shan lahkawng lu la ai, ngu lam hpe shakawn ai. Dai shaloi htawng chyinghka hpaw malang mat wa. Htawng chyinghka hpaw na matu shan lahkawng shakawn ai n re. Shan lahkawng a myit masin kraw kata kaw na kaja wa nan htawng kaw du tim kabu ai, mahkawn shakawn ai, ngu ai lam hpe shan lahkawng galaw re. Dai galaw dat ai a marang e, kabu gara ai lam hpe htawng madun dat ai a marang e, htawng chyinghka ni hpaw malang mat wa ai. Dai gaw, htawng agyi wa dum nta masha ni mung myit malai nna dai gaw, i, hkye hkrang la ai lam hpe lu la mat wa, i, mayat 15 daw, Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 15 kaji 11 gaw tsun ai, dai kabu gara ai lam hpe anhte gaw htawn tsun nga na, anhte a kabu gara ai hte shakawn ai, sak hkrung hkawm sa ai lam a marang e, Madu Karai Kasang a magam bungli hta anhte shang lawm ai. Dai ni, a lu ai shana lusha poi hte sit shang nna, anhte sape hpung masha ni yawng hkra hte a lu ai, Madu Yesu Hkristu a a lu ai tara matsat hpe mung anhte myit hta myit yu, sumru yu, jawm n-gun la, a lu ai shana lusha poi de anhte jawm sit shang sa wa ga, ngu nna Karai Kasang a mungga hte ndai hte tsun n-gun jaw let hpungdim ai hku re law, na la ai ni yawng a ntsa hta Karai Kasang kaw na grau htum ai chyeju hkam la lu u ga.